to po oczach i siebie pokaż cały czas. Nowe gówno od nas, pchamy prosto do was. Stary, sprawdź to, ziomal, już niedługo. Nie pytaj, czemu tak długo. Nie zawsze kurwa się w czasie udo. Ha, cały czas chuj nie wieje nudą. Cały czas nikt tu nie idzie dudą. Cały czas zabiją cię jak pawulą hopie. To są konopie, cały czas na tropie. Na hip-hopie są się lepiej niż są papież. A jak nie wierzysz, to kurwa spisz papier ze mną. Cały czas moją gębą. Cały czas jada w ciemno. W ciemnych brylach, na węce chodzę w nich we niedziela. Kręci karuzela się, przyjdzie semfrela też. Może, nie wiem, stary, odzieja się. Na pewno w to wszystko, co tu leży. Na oblegom się, kurwa, jak kozak, wiesz? Jo, jak kozak. No jak koza. Już niedługo, już nie krótko. Rychtyk Śląski Sztof, mój mixtape, Haka Rufiok, na gipko hefnyte, pieśni w pytę, u was w doma. Także czekajcie na to, bo my już chcemy się zawysyłani, a wy sprawdzajcie nasz kanał na Facebooku, na YouTubie, na internecie i podstawowo na www.sztof.pl.